Hi guys! Welcome to my vlog. So for today's video, magluluto ako ng sura. Uy, an amon sura is isda. Siya ini. Ginhugasan ini kanina nga niya. Uy, uy, sana all. Papaksiwon ta tapos matutula kita. So, ano pa it aton ginhulat? Update niyo. Let's go. Hi guys, I'm Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So for today's video, mga kaputik, magluluto kita hin amon sura. An amon sura nga lulutuon yana is paksiw nga inadobo tapos tinola. Badaw dira rumami nga saragwakon. So kung diri ka pa naka-follow ha akon, pag-follow na ngan ig-subscribe na liwat an akon YouTube channel. By the way guys, bago naton lutuon an aton isda, syempre magtitiros anay kita hin mga lamas. Kailangan talaga naton hin mga lamas kung nagluluto kita, kay syempre pagpakuha hin langsa ngan hin pagparasa na la liwat, di ba? Ngan katapos na akon magtiros hin mga lamas, nagtikang na ako pagluto, kay syempre ano na't oras na liwat. Ngan kay syempre ako na la liwat ito dida ginpinantimplahan, kay para niyan pagkaladkad, pagtilaw ko na la. Ngan katapos ko dida pagtimplahi, kaladkad na an aton paksiw nga inadobo, ngan maghuhulat na la kita pira ka minuto para pagtilawan naton. Ngan kaladkad naman an aton sabaw han tinola, syempre igbubutang na naton an aton isda nga duha, kay syempre duha la kami nga makaon. Kung nagluluto talaga kami ngadi, pan-usahay la ka sura, kay syempre duha man la kami nga makaon, di ba? Ngan habang naghuhulat kita hin pira ka minuto para pagtilawan naton niyan, maghuhugas la anay kita ngadi han aton tinadtaran tapos an kutsilyo na aton gingamit. Ngan syempre, igpaparayo ko adi nga rambutan na amon napalit kanina hin 100 pesos, badaw diri rumamay nga saragwakon. Kaiha nga panahon yana la liwat ako makakaon hin rambutan, kun waray may umagi, badaw diri rumamay nga saragwakon, diri gud ako makakakaon. Ngan katapos it ngada, balikon ta na an aton sinun-ad kay para pagtilawan na naton. Ngan nagkuha anay akon tubig ngadi han container, tapos ginsabwan ko gaguti kay syempre nahuhubasan na liwat hiya. Chares! Nabisi kasi pagkinaon hit nga rambutan, sanglit nahuhubasan na an sun-ad, badaw diri rumamay nga saragwakon. Ngan syempre, okay naman an rasa, tapos luto na hiya, ngan yana, haunon ta na hiya para diri hiya makunot. Aton diri pa naka-follow ha akon, pag-follow na kamo para updated kamo tak mga video. Ngan tubtob na lang dinhi nga video, damo nga salamat. Bye-bye!